existing ordinance ang Bakakay na pigdedeklarar ang Sula Channel na fishery culture zone. Asin ang pandumaduman ito tingani na itong solote na siguro tutugdukan ito kan Santa Clara is declared as agricultural lot. Patabi sa Muya Henry ki industrial lot Bakakay. Pag sinabi po kagawad na iyan na lugar deklarado na, ano nga po itong deklarasyon na ordinansa? Fishery culture zone. Actually, fishery zone? Ano po? Fishery culture fishery culture zone. Pag sinabi pong, ano pong musabihon kaya? Siguro, yan tabi, Sir Henry, pero ang ordinansang ini, sa mga traditional fishing sa nadigli ang pwede. As hindi pwede ining diskusohong kan mga kagibuhan na makakaraot kan environment, kadagatan, asin ang Sula Channel mismo. Ang Sula Channel, tabi Henry, magayunon ining lugar. Opo. We are blessed with this kind of channel na very tranquil and tubig digdi. Daining alon digdi. Sa napapalibutan ining kikunyan bulo.